aircon sa katamtaman o hindi bababa sa 22 degrees Celsius. May savings ka na aabot sa 5%. This is a public service announcement from the Department of Energy and this station. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Yehey! It's break It's break time. Hello, hi, kabarangay, welcome. Aton pan, ano kita yana, Alexis, ano nga adlaw? Thursday po, ma'am. Oo, Huwebes. Huwebes. 12. March 12. 12. Ika-12, Marso. Oo. Ala, ala, adi ngahaw kami, kabarangay, kumusta? Welcome ngahaw. Bukas na daton break time table para han aton hiruhimangraw, gikuro-kumusta, gipaipaipa han merienda. Iton. Shit, maupay dida. Para naman la may kami didi mai-imagine. Ano? Siyempre, akon kahampang nagigin regular na hira, sana ngada pa hit kahasta. An aton interns balitaw han BA Communication of ESSU Main, hira? Ivan. Ngan hi? Alexis Baltamo. Okay. Hi Ivan, taga Ando Island, han Borongan City. Samtang hi Alexis naman, taga Pagbabangnan. Pagbabangnan. San Julian, maupay nga kulop ha iyo dida, dida ha Puro, ngan dida ha San Julian, Pagbabangnan. San Julian, labi na ha Pagbabangnan. Happy break time. Yes, damo it mga suki dida. Opo. Bueno. Oo, oo, siyempre naman, aton partner sa technical side, the transmitter room, hi Sir Joey. Tapos din naman ha master control, hi Sir Coach Yufem. Yufem. Ay, adi na naton mga early birds. Opo. So, sige, Ivan, paki-acknowledge. Adi po hi Ate Jennifer Golmatico is watching. Oy, number one in hiya, pirmi. Opo. Nangunguna pirmi. Adi naman po hi Ate Mila Afable. Hi, Mila. Maupay nga kulop, Ate Ruth, watching. Oo, ha, kuan in hiya, ha Hilabaan Island, Hilabaan, Dolores. Dolores. Yes. Nag-iisda naman po. Kumusta dida ha Hilabaan? Damo na ba it isda? Pero wara pa kababati, wara pa kikita hin mga posts pagtaga-Bolinao. Pagtaga-Bolinao. Oo, kuan po dyan, parang hin kuyog. Ngayon hipon pa, ano? Opo, kasi syempre. Ginlo-look forward pag sugad na hin maupay it panahon, habagat na. Pero, ma'am, kakulop, sulibang, dinuotan ko an tamban didto ha amon. Tamban? Opo, pero wara pa kakuan hi, kuan, nanay. Wara pa kalab-as? Diri, wara pa kapalit po. Palit? Kay, kuan po. Kay ano po? Katulad, waray hiya kuan, kay nag-ininom la. Ay, asya met dida it siste. Nauna an pag-inom kontra han pagturay hin sumsuman. Sige, balitaw. Next, ada hi Jude Rapada, an imo ini Dabarkads. Yes po, ma'am. Anak ka-guardian ni bro. Good afternoon po, ma'am. Happy break time. Hello, Jude, ka-frat. Yes po. Ni bro ni Alexis, si Jude Rapada. And from Kuwait, Ivan. Scarred Heart, happy break time, everyone. Yes. Didto ha Carmen Baat, Kuya Berting, Antofina, Hernani. Maupay nga kulop, happy break time ha iyo dida. Oh, nasunod na mo hi Pa-shoutout hi Ate Mela, si Panima mo. Shoutout yun, mga taga Hilabaan. Of course, mga suki. Happy break time mo dida, Hilabaan. Kaupay la ada hit eksena didto hit baybayon. Didto hit Dinuduongan. Ay, kaupay la ada. Kahangin ada. Uy, anay daw, Alexis, istorya hira it panahon yana. Oo, hira im Ate Scarred Heart, kay at ha Kuwait. Opo. Opo, bali an at panahon yana po, ha pagkayana. Kaninan aga, maadlaw, gadlawi. Tapos yana, sakto la naman. Oo, sustained, ano, an kan Mister Sun paniguro. Paniguro. An iya appearance. Oo, ginpapahiagom kita hit paso. Oo, kakulop, parang inuran han, kuan na po, ano, han kulop, parang inuran hiya, pero sa kadali gala ngani. So, ngayon, ano na, pagpautbo. Opo. Yung pa yana, medyo maadlaw na kita. Sana, ano, di umuran. Yung umuran man yan, eh, sana tagod ta ila. Tralala. Tralala. Kay Celine Alzate Abdon, hello, happy break time. Again, iyo Ate Mila, waray pa mabulinaw, te. O, asya ngani. Uy, ini nga pagtaga ngani, nagigin trending an ha Facebook. Facebook, o, ngani nga. Yun. Sugit danay di asya, no? Basta makangani la. Opo, especially ngadto ha mga taga Luzon. Luzon, no? Mga Tagalog. Pero maupay ko, cute ko hiya nga trend. Opo, ma'am. Opo, kuan hiya nga trend. Parang nagpapasasaho nga, kuan. Ngani. Parang kuan bitaw niya. Asya ngani. Parang, hindi ka nakakaintindi. Ngani nga. Parang ganon. Ano ba? Ate Scarred Heart, no? Tak merienda yana, ate. Oo. Pansit canton, chilimansi, nga na pandesal. Pinoy na Pinoy. Nag-bake. Oh, yana nag-bake, ha, na pandesal. Pandesal. Ayos, ah. Kaya sa lahiton. Chilimansi, nga pansit canton. Ngan, nasing hi Jude. Hala, hala. Basaha im, bro, nakita ka? Kaupay kuno hit ak pag-abat. Hay, nag-donate ak hin dugo. Ah, maupay iton kanan Red Cross. Oy, pakpak kita an mga nagdodonar hin dugo para makabulig pagdugtong hit kinabuhi. Ano hit nanginginahanglan? Opo. Ngan, nag-bloodletting ha San Julian pala. So, bloodletting dida San Julian. Good, Jude. Salute. Ah, Barangay Batang pala hira, Kuya Berting. Barangay Batang, Barangay Batang. Ah, yun po, Ate Scarred Heart, ano? Paki-greet po. Happy birthday, Clifford Anasio. My not so little baby. Oy! Bawi na la ak hit sunod kay waray man ak hinayon pag-uli. So, dida in hahapitan, Scarred Heart, it imo family. Paki-greet hin, okay. Happy, happy birthday, Clifford Anasio. Adi pa yung mga natabunan hira Ate Kislin Alzate Abdon. Happy break time, Ate Ruth. Shout out, oh, shout out, Kislin Alzate Abdon. Nasiring naman, ma'am, hi Ate Mila Pabli, waray pa mabulinaw. No, pabulinaw. Oo. Siyempre, Ivan, may-ada kita break time chika. Opo. Okay, ano naton chika yana? Hindi mawawara it aton break time chika, siyempre. Siyempre, pagkayana nga adlaw kay Grandparents Week. Week. Kumbaga, ano, ano ba ito? Week, winaray ko. Simana. Simana. Simana hit aton mga lolo and mga lola. Oo. May-ada naman Grandparents Day, pero September iton. Oh, September. So, yana, week for our grandparents. Oh, pumakakadaw hira nagse-celebrate. Kay syempre gud, ano, important, special. Adi mo naton na break time chika, ano, hiunong dama hiton nga Grandparents Week. Ano an mag-upay nga hinumduman o istorya kanda imo apoy? May-ada ka ba traits o sidngon ta mga katangian, ano, nga imo sinupuhan o nagmana, ginmanahan ha ira? Oo, yan. Pakiliwat la po na, ano, iliwat ta la. Ano an mga mag-upay mo nga hinumduman o istorya kanda imo apoy? May-ada ka ba traits o katangian nga imo sinupuhan or namana ha ira? Yun po. Asya iton, kay bida yana nga semana it aton mga lolo ngan lola, kaapoyan. May-ada niyo tinatawag nga apoy? Yes po. Opo, ma'am. Diri la puros lolo, lola. Lola, opo, apoy. May-ada talaga apoy nga mahal. Suok ha dughan. Hi ako, wara ko mahitgi apoy nga hin-abutan. Kay siguro toddler pa la ak. Wara na an ak kapaluyo-luyo nanay, tatay nga mga apoy. May-ada ko na la hin-abutan nga dada, dada han akon tatay. Oo, guti ay, hi, pareho ha. Hamo sagda mahiya. Guti an iya kahimo, guti an iya irong. Asya la an pagkakaiba. An nahinumduman ha iya, pag sugad magsisemana Santa. Opo. Yada hiya ha balay, nasaka, kay siyempre, masingba. Oh, samtang han di pa ak elementary, nakadto pa kami ha uma. Mag-neighbor kami, pero it nga neighbor nga harayo. Opo. Pero nasulong kami ngadto nga han ak bugto. Pagpipinanguha han mga pinya, Opo. mga prutas, bayabas. Tas danay kami didto mamarigo. Siguro han wara pa nam it nga bombahan, Bombahan, oo. Nakadto kami han alugan nira Apoy Duti. Didto han linulugsong pa ngadto han sugad may daganas. May naman didto, ano it, hi, alugan nga. Alugan. It ngani nga spring. Ay, parang spring hiya, ma'am. Oo, opo. Parang burabod. Burabod, yun, ayan. Mataghom. Opo, ma'am, mataghom. Makuyam-is. Siya siguro an ungod nga mineral water. Mineral water, oh, underground. Oo, siya ito na nakon hinumduman kan Apoy Duti. Ngan, mahilig hiya mag-istorya. Opo. Ngahin, mahamot kumat hiya nga apoy. Mahamot nga, it ngani nga, sugad permi pinarigo. Tapos, halaba an iya buhok nga ginsisinudlayon, may-ada ita. Sudlay ngani nga kanan lola. Opo, nga bulawan. Opo, opo, niya, maaram po ako, parang hairpin dapat. May painita pa siya. At suklay pa man din. Ay. Yan, yun. Siya po. Unina, ma-share kamo, ay, Opo, iyo, ma'am, memories. Syempre. Hala. Ikaw, Alexis, ano nim sinupo, han pagkahala, it nim pagka-athletic, diin ka supo? Ma'am, so far didto kan kuan, kan tatay. Kan im tatay nga side. Opo. Opo. Kan im lolo. Opo. O, kay ano im lolo? Kay nagbabasketball. Oh, wow, lolo nga nagbabasketball. Baro bata pa. Yes po, ma'am. Tapos, maaram itira kuan nga, itira lahi. Lahi, maaram hira maggitara. Ah, wow. Ano? Kay kami nga mga anak ni tatay, diri kami maaram maggitara. Bisan usa. Bisan usa, wara supo. Di bali. Nakanta ka na, ma. Opo. Asay la, nakanta. Sige, balik kita naton, Comsec. Opo, damo na po hira didi. Ada hira. Ay, di po hi Jojo. Jojo Onlig. Oo. Happy break time, Ma'am Jenny Arlene, Robilin, and Sir Aljun of Suong. Suong, Eastern Samar. Suong Llorente gada. Ano, tama, Jojo? Okay, Glino ini, Glino. Thank you, dida ha Suong. Opo, Ma'am Jenny, happy break time. Arlene, Robelin, Sir Aljun. Ba, mga teachers man gud ini, dida ha Suong. Baka elementary school. Oh. Tama siya na. Nalipot lagi. Okay, next. Idi naman, ma'am, hi Ma'am Ash Ron, ano? El Pabi. El Paba. Maupay nga kulop, Ate Ruth. Hi. Ash Rom nga afable gada, afable. Ani, scored heart. Opo, ate. Hapitan. Hapitan kami. Dapat kasi mauli ak han ika-7 or para hiabot han birthday tak bata. Birthday nak bata. Pero kay nahiabutan man ak han krisis, so wara ak anay hinayon. Oh, siya, damo it sugad siguro nga sitwasyon, ano, nga supposed to be mauli, sugad kan iyo Ate Scarred Heart kay magbe-birthday it iya chikiting. Pero waray kay nalibunan, siring pa na-stranded han pagtaga-krisis didto ha Middle East. Middle East. Sige, ay na la dida pagbinido, paglibang-libang, pagluto, enjoy na la kun ano blessing nga ada yana. Kay maupay man didi it imo mga bilin. Siya na. Happy birthday once again to Clifford adto. Clifford. Yes, ma'am, Clifford. Sige, next. Stikalan gad hi Jude, oh. Shout out Ivan Nevado from DYNF News. Napa-shout out talaga hi Jude ato yana ha. Tacloban? Didto po ate ha Isu, ma'am. Isu, ha radyo, ha DYNF News, sa Radyo Kauswagan. Shout out, Jude. Shout out ak dida kan Sir Saji, na pinakagwapo nga teacher. Ano daw, Sir Saji? Sugad man liwat kan Ma'am Melanie Bing. Of course. Hi, Mel. Pinakamahusay nga. Ngan buotan. Opo. Pwede naman, ma'am, hi Ma'am Jennifer Gumaltico. Gumalmatico. Gumaltico. Pagbati sa mga Genatics at DYES Radyo Pilipinas. Ay, Radyo Publiko Borongan. Mga fans ni Jen, oo, Jenatics, grabe naman. May ano, may fan base. So, magbabalik hi Scarred Heart. Anak Apoy, parental side, hi Victor Anasio. Paternal, paternal. Paternal side, sorry po. Paternal side, hi Victor Anasio, kan iya father side, no? Kan Hawaii hiya. Taga kan Hawaii. Gibubuotani at hiya, wara ko maalala nga gin-iisgan o gin-isgan kami niya bisan nagpipinasaway kami. Wara ak supo kay medyo madali maubos tak pasensya. Grabe naman po. Wara supo kan Apoy nga Anasio, Victor. Apoy Victor Anasio. So, buotan na gad la hi Apoy, nasiring hi Scarred Heart. Wara hiya supo ka halipot it iya pasensya. Next, ngadto kita sulat. Idi hi Ma'am Myrna Clarito Falines. Happy break time ha iyo dida, Ate Ruth. Pa-greet na la po kan Nanay Nini. Oo. Nagduduyan, wara pa niya radyo. Oo, ngadto na naman ta radyo ni Nanay Nini. Ano nga it nga kahibang Nanay Nini siguro talaga. Asya na la tubtuban, ano, iya kinabuhi. Sige, duyan-duyan la anay dida, Nanay Nini, ha? Happy break time naman. Oo. Shout out tayo, Nanay Nini. Okay, ngadi na kita naton syahan nga pahalipay. Kay mabukad ak didi hit akon inbox para mabasa hira Kuya Paul Neo ngan hi Ate Mirna ta. Okay, sige, take it away, Coach FM. Yehey! Miss Unesa man gud adi. Para uma. Favorite ni Ate Mirna. Oo. Miss Unesa. Ako para uma. Yehey! Thank you, Miss Unesa, para at han aton mga parauma ngan parapanatik. Manmarari. Oo, nga nadiskanso yana didto ha kahagnaan. Happy break time. Happy, happy break time. Diskanso anay. Alright, adi kita ha, uy, anay, inbox anay, ano, kay kangina pa adi. Natatambak na an mga istorya didi. Unahon ta ha Dolores, kay sala, sala. Kay Ate Mirna, hi Lola Mirna niyo, 15 na. Grabe naman ni Ate Mirna. Mga text messages, sige. Paul, dida Dolores. Mapaso-paso nga panahon didi ha North, pero nahangin naman. Ah, maupay. Also, happy snack time hit mga naka-relax yana. Guys, snack kirita, ginat-an. Baon. Partner, mataghom nga tubig. Request kami, break time jingle. Ay, waray ko ka-ready. Pero sige la. Greetings from Guapo 2001, AKA Paul of Dolores. Happy, happy break time ha iyo dida, ha? Ha, Lunang. Okay, adi na. Adi na an kan Lola Mirna. Ahay ko, numingaw na mahin nga chika yana. Meaning, medyo nasasad hiya, no? Opo. Pagtaga mga memories. Memories. Hit lola, lolo. Sugad na maghini yana hit ak mga apo, bisan ko na la it ititimo, napabaya ak. Siya gud it mga lola. Siguro, an ak sinupo han ak apoy, an kamahigugmaon han iya mga apo. Kay pagmamata ko ngin aga, andam na an ak hot chocolate. Oh, tabliya. Tabliya. Ngan champurado nga tabliya. Ikaduha, hit Ginoo, it ak gad mga apo, it ak kinabuhi. So, siya gud, ano, so, gaguhit ka, pinaura hit lola, it iya mga apo. Apo, opo. Kay hira it rason kun kay ano nga naawil pa ak ha kalibutan. Kusinan, aton kaulitawan didi. Kaupay. Opo. Pero it ak pinakamaupay, siring pa niya nga hinumduman han ak apoy, ngin nasingba kami ngin Sunday. Kay diri gud it hiya masingba ngin di ak upod. Oh, wow, di ba? Asya nan best influence hit mga kaapuyan ta. An pagsimba. Sa Diyos. Pagsimba. Nasing pa hiya. It ak naman hinumduman hit ak apo ngin tikaturog kami, kay diri gud it makaturog ngin diri kami mangadi. Opo. Kay bisan it ura-ura na it hingaturog, diri gud it makaturog ngin diri bumati nga nangadi na ak. So, puhit lola, ano? Ano, Ate Mirna? Maupay nga impluwensya ni Ate Mirna hit iya apo. Asa it siguro siring pa niya it giuupay nga ak maipapamana hit aadi nga 4-year-old apo. Opo. Ngan, happy break time, Ate Ruth and partners. Uy, Mila! Ay, adi na hila ba, an Mila? Adi, kinukumusta ka ni Ate Mirna? No time, long time no chat and call, ha? Regards, siring ni Ate Mirna. Wow, kuno buhi na daman it ak kakurulpon, kay aada it ak idol. Hi Miss Onesa, syempre. Applause para han istorya ni Ate Mirna nga iya igin-share yana. Thank you, ate. Okay, boys, iyo na. Opo, yadi hi, na, didi it aton comments, ano, yadi hi Scarred Heart, ano, pero may excited at break time. Uy, thank you. Aside it chika sharing, iton nga mga music nga nakakaiban gihap hit mingaw. Ay, salamat sa Diyos naman. Thank you, Scarred Heart. Adi naman hi Ma'am Eva Godis Anyosa. Happy break time, Ate Ruth. Sugad man han imo mga kaupod. Ayan. Sugad man, Eva. Happy break time po. Happy break time. Di ak nahinunumdom, Eva, kun hahain ka. Kay ak it ginta-try talaga nga hinumduman. Opo. Hain hira. Okay. Eva, di ak yana nahinunumdom. Anyway, thanks, Eva. Ngan, didto naman, Ivan, hit timeline. Adto gihap, oy, may-ada gihap in-answer, di ba? Opo, may-ada in-answer na timeline. Ha? Hala, 2000. Sige, nahon ko hi, hi Idam Arlene, han Canteros. Arlene, ano? Happy break time ha iyo dida, Canteros. Ula la nga akon apoy an nahiabutan ko didi. Usa la ada, usa. Usa la nga akon apoy an nahiabutan ko didi han side han ak ni itay, hi apoy nga Maxi. Maxi. Permi ak hat niya pinapainom. Pinapainom hin tuba nga bag-o la nga dawat. Oo. Pa-healthy. Vitamins kuno. Oo. Ano siya, vitamins it pobre. Pobre. Uy, totoo it, boys, nga masustansya it tuba nga bag-o nga dawa. Fresh pala po, ano? May mga minerals, tapos iton nga mga vitamins. Parang papurga kuno, eh, nagpapapurga. Daman. Kuan, color pa niya, di ba? Parang orange. Pag bag-o nga dawat, wara man hit ada pa barog. Parang makuyam-is hin tala. Oo, makuyam-is siya. Sige, ngadto naman kita kan iyo, Ate Arlene. Mahilig daman hiya mag-storytelling, ano, pampakaturog ha amon. Didi naman han side ni inay, istorya na la ni nanay an akon hinabutan. Pero siring ni inay, didto daw aksupo hit patigayunan, ano, kapatigayunan. Kapatigayunan, ito nga parang in English pa, resourceful. Resourceful, pagpatigayon, parang ganon, opo. Urog hit pagpakaon hit kabataan, mahilig kuno at mahilig kuno daman magkaran-on. Nakapoy nga lalaki ha side ni inay. An gamit pagudla kuno hadto naasukar an itos hin tubong. Tubong. Lugar hin tubong nga ginpapakaladkaran. Papakaladkaran hin maiha. Luga. Ah, luga. Ah, tubo it tubo. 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 Ah, tubo. Oy, kanan sugar cane na siya ba po, ma'am? Nangatawa ka ni, ano imo reaction? Tubong. Ah, tubo kuno. Asya daw at an gamit niya nga asukar. Karasa. Oh, mas kuan pa mga lugod, di ba? Murag chemical. May nanamdam ako din nga ngarot ngitat naman elementary, nangunguha kami. Oo, tapos pa, matiga. Oo. Pero madami matamis. Matamis. Nakasinasupsop naman la nga, ika. Medyo an mga fruit kahoy na na. Puro ka na kuan, labi na vegetarian. Herbivore. Asukar naman. Siring ni inay didto kuno aksupo. Kamahilig magpinangaran, magpinangaran. Oo, ito. Pinangaran. Ah, pinangaran. Oh, nakala ko pinangaran. Magpinangaran. Pwede naman magpinangaon. Okay. Asya na, ano, magpinangaran-on. Thank you, Inam Arlene, dida ha Canteros. Pusuan ko. Didi naman, ma'am, hi Sir Jason Max Kilonia. Kilonia. Nagpinamulay kuno. Ay, ay, luwasa. Permi asya an ak binabati han ak apoy-apoyan. Urog nginangingim-ay. Urog nginangingim-ay ak han paghahapil, paghahapil linalos. Ay, pagpinamulay, ano, binabati. Ano, lagi inarte ka dida. Oh, na yung nasiring, ano. Nangingim-ay ngay-an hiyo, Kuya Jason, han pagpupurot han dinalos. Dinalos. Sarap, ah. Win arte kuno hin nga bata. Nga ahem. Thank you, thank you. Angay ko daw mga hamdasan, ada daw may Ay, Jason. Yes po. Maupay man ngani iluguat, di ba? An pag nagdidinalos, nagdadaradlos. Opo. Tapos nagtatap-ong na ma han mga uga. Maupay maluguat. Pero mami, ako pagka ako makapagdadalos, nabubutlo-butlo. Aw, ay, anda mo. So pareho siguro kamo nga ni Jason. Wala ako sa experience sa pagdalos talaga, dida han elementary kami. Oh, elementary siya, mat, nagpapadamo-damo. Ay, papa, hataas-hataas ay dinalos. So, bisan mat udog diri, sighot, dinadali ko, kuha na. Tuna, ay, tuna. Bisan mat udog niya, tanom talaga nga kuan. O, kuhaon na la iya para, siyempre, hataasan imo. Oo, gagraduhan ni mama, no? Mahawan ka dida, nabuhay an tinanom ko dida nga kuan. Nailiw na. An mabukad ngay-an. An mabukad dida, inaat. Ma'am, kuan mait, mabaho mait it iya bukad. Adto na, ma'am. Gindalos. Nagkakalayo na. Ginsungo. Kaupay, ano. Pero, ambot han yana, maupay nahiagom pa kam. Opo. Pero an it mga Gen Zs, bangin wara nahiagom hin pandalos. Wara na, ma'am, kag-anak nit ginpapalit. Tama. Parang dit, nagpipirinta ka sa elementary, parang siya galagya pala, nakita baga kita ira. Pero parang di sugad hin amon niyo. It amon, almost every day. Ungod-ungod, nag-garden kita, hat. Opo, kami, may taman na, ma'am, yung damat ng garden, mais, yung pipinanguha. Di mo burang naman ang teacher, ano, di minatubo. Takay kapag tutubo, kinukuhaan mo. Ah, tara. Sige, dahil dyan, an aton oras, Alexis, pira na? 34 minutos an nakalabay han alas 3. Alas 3. Ngadto nga ho kita hin usa nga pahalipay. Take it away, Coach. Kung ninanais mong mapatunayan ng pag-ibig ko'y laging dalisay. Dibdib ko irog, buksan mo ng tuluyan, sa puso ko'y malasin ang pagsintang tunay. Hindi mo lamang batid ang tunay kong damdamin. Irog, ikaw lamang ang ibigin. Kahit libong dusa ay hamakin, kung ikaw ang siyang nagdulot ay ligaya sa akin. Hindi mo lamang batid ang tunay kong damdamin. Irog, ikaw lamang ang iibigin. Kahit libong dusa ay hahamakin, kung ikaw ang siyang nagdulot ay ligaya sa akin. Kahit libong dusa ay hahamakin, kung ikaw ang siyang nagdulot ay ligaya sa Wow, thank you. Kundi man ba adto, Ate Mirna? Nasiring didi hi iyo Lola Mirna. Uy, sorry, Boy Pango, ha? Diri ko na ikaw napa-follow kay waray ko na didi signal. So, follower hi Ate Mirna kan Boy Pango Vlog. Vlogger, vlogger. Oh, thank you, thank you, Boy Pango Vlogger. Kaupay hadto, nostalgic. Yes po. Classic hiya, kundi man. Pinoy. Parang serenade, ano, pangharana. Pangharana. Ngahin, nasiring pa hiya didi, kay diri ak nakaka-send ngin halaba ak text. So, thanks han pagbasa han ak staggered nga istorya. No worries, Ate Mirna. Kami pa ngani nagpapasalamat nga naduruto ka hit pag-istorya, pag-sinend it, pag-tinype. Saludo po, Ate Mirna. Happy break time. Ngan, ngadto ngahaw kita, Comsec Boys. Opo. Ini na po hi Ate Eva Gudis, ano. Happy break time, Ate Ruth. Ay. Batasan. Quezon City. Sugad man han imo mga kaupod. Didi po ako, Ate Ruth, ha Batasan, didi na ako naukoy, pero taga-Pagbabangnan ako dati. Ay, kahimong, kabarangay pala ni Alexis. Ma'am, parang pamilyar po hiya. Anak hiya ni kuan, ni Apoy Loring nga Godis. Uy, asya? Asya, di ba? Hi Apoy Loring Team Nanay. Sige. Apir han mga kabarangay, ano, Alexis. Okay. Pagbabangnan. Happy break time, mga dida Pagbabangnan. Ngan didto ha Batasan. Opo, syempre. QC. Ni Cartroy. Maupay nga kulop, ate, pa-shout out kan Kuya Balads, aadto ha. Adto yana ha Carigara, Leyte. Hi, Kuya Balads. From Roy ni Cart. Happy break time. Ano po hi Ma'am Erlinda Rivera. Hi, Ate Inda. Pasay, Pasay. Ah, Pasay. Ma'am Ruth, maupay nga kulop. Ako dida, ako Supo. Supo, han akon apoy nga babaye, mahilig sumingba, pero han mahal nga adlaw, giupay an iya bado, sugad han ira Maria Clara. Maria Clara. Sugad hiya hin Maria Clara. Sugad hiya hin Maria Clara. May mga kandongga. Mga belo, mga, oo, yung mga yade-yade. Yes. Yung mga accessories, mga parang kuan. Hinabutan pa ni Ate Inda hi Lola nga ala Maria Clara. Thank you pag-share, Ate Inda. Amo it nga imo ka singer, diin ka mahit supo. Uy, pagpadara na ga han imo mga songs dida, mga cover. Para ma-feature nam didi. Ano pa? Mabati ni Ate Mirna, yes, syempre. Hiya it amon golden voice han 80s, didto ha Dolores. Dolores, oo. Next, Edu Verzosa. Pay nga kulop po, paki-shout out po hin mga taga General MacArthur, Eastern Samar. Happy break time. Han Abendaño? Abendaño. Abendaño ngan Magro family ngan dida ha Barangay Buenavista 1, San Jorge. San Jorge, Samar. Hello, didton ha San Jorge. Damo po nga salamat ha pagbasa. Thank you, Edu. Oh, happy break time. Edu Verzosa. Happy break time it mga taga General MacArthur, sugad na han mga taga Avendaño ngan Magro family. Ngan, Idam Arlene. Pinupusuan kita ni Ate Arlene, ni Ma'am Arlene. Siyempre, damo nga heart. Heart ka din sa akin, ma'am. Oh, di ba? Yes. Ay, ngan, dida ha Canterosan, Gutierrez family, Ate Linda, kanda Lolo, kan Joy Joy, o, di ba? Kanda, ubos kamo dida. Opo, happy break time. Kanda Idam Janet, kanda Idam Elma, ayan. Nagkakamamadi ko in hira tungod hit programa, ta aton break time, nagkakamamadi. Sige. Siring ni Ate Inda na ano hiya? Wait lang ha, kung ano, may siguro yung papahulat, ano? Ay, yung paano, yung mga music. Songs. Opo. Songs. Sige na po, Ma'am Melinda. Ma-wait talaga kami. We will wait for your songs talaga. Sige, ngatungaw kita hin usa pa nga pahalipay. This time from your mga kababayans in San Julian. San Julian. Titos. Titos of San Julian. Sa utos ng damdamin, para bang hangin na kay hirap pigilan. Sana'y unawain ang puso sa'yo'y balik. Nais kong malaman mo na inibig kita. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda, at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko di ako iibig sa'yo, ikaw pala ang akit sa puso ko. Kaya ngayon'y laging gulong-gulo ang puso ko't isipan. Araw-gabi ay pangarap ka, at sa tuwin ay nababalisa. Dahil ba ang puso ko'y labis na umibig sa'yo, hanggang kailan matitiis lihim ang pag-ibig ko? Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kay hirap Hay, ka-super refreshing han mga musika han Ditos of San Julian. Adi, Ate Inda nasiring, "Wow, isa ako sa mga followers." Followers. Hini nga banda. God bless you all, hijos at hijas. Yan. Happy break time ha iyo dida, San Julian, ha? Titos of San Julian. May-ada pa dida. Opo, edi po hi Ate Arnelo Cory. Good PM po, Ate Ruth. Happy break time. Kuya ada. Kuya Arnel. Kuya Arnel, sorry, sorry po. Ano? Good PM po, Ate Ruth. Happy break time. Shout out han General MacArthur nga naka-chat ko po. Ka-chat po ako, ate, kay day off ko yana. Ay, salamat naman. Thanks. Paki-play na la han song an General MacArthur. Oo. Kun may oras pa, ha? Arnel Core, dida. Oo, in nga mga Core. Mga kuan ini hira talaga dida. Hiton MacArthur nga bungto. Yes. Opo. Core family, hello. Happy break time. Happy break time dida, General MacArthur. Next, ada nga haw? Hindi naman hi, ano, Scarred Heart. Scarred Heart. Pa-shout out hit grandparents tak mga Junakis, Nanay Saling and Tatay Doming. Hi, Nanay Saling, Tatay Doming. Hira it guardians tak mga babies. Pag nauli ak diri ha ak nadirig tak bunso kay didto la hiya kanda nanay. Ay, kan Lola. Oy, kumusta kamo dida ha hapitan? An mga grand angels hit mga Junakis ni Scarred Heart. Opo. Anasio. Hira Nanay Saling. Tatay Doming. Opo. May pa, ano? May pa, di pa. Wara na. Wara na po. Adi na ha ak didi inbox. From Dolores again, kumusta ha akon mga trainees nga 16 under, ano ini? BLL clinic. Basketball clinic. Basketball clinic. Buwas, 8 kita hiton aga. O, alas 8 hit aga, ma-practice. Practice karamo. Ngan 2:30 naman hit kulop. Para iton hit pag-select hiton Summer Sports Fest 2026 sa Dolores. Siguro katapos hiton alumni homecoming, iton liga or last week hiton March, it paliga, basketball. From me, trainee Kuya Paul, head coach. An mga ginko-coach dida, an mga players ni Kuya Paul. Pag-andam kamo, happy break time nga, alas 8 kuno it iyo training, oo. Training niyo. So, pag magmata kamo hin aga, panyaon hin breakfast, syempre, para may kusog. Oo. Stretching, stretching anay, ano, para di la kita magka-injured. Oy, aram ni Ivan, ha? Hi, hello, kumusta, Maria Angelina Leon? Aton didi nakalanat. And of course, ngatanan nga 14,000 viewers. Opo, syempre. Yes. Thank you, thank you. Uy, don't forget, ano at dapat, an aton reminder ha ira, an aton viewers. Follow and like. Follow and like, opo, syempre. Follow, like, and share naman, o, para damo it makita, syempre. Oo. Ngadto hit aton page, ha, hit Radyo Pilipinas Borongan. Opo. Didto, i-click niyo iton didto nga mga follow and like buttons. Button ba it tawag? Opo, yes, ma'am. Bueno, kay it na la, pira na la, 3 minutes na la. So, ngadto kita han aton final song. Yes po. After Titos, ngadto naman kita kan Kuya Noel Tavera. Nag-champion ini hiya han. Wow. In nga dinhi ha Sawang. Ano ba ito tawag ito? Pilipinas kita. Hindi, hindi, hindi. Dida, dida ha Sawang. No, no, parang, ano ba diya? Ba't na ako nakakalimot? Basta ngadto kita kan Kuya Noel. Yan, Kuya Noel Tavera. Tuklas. Tuklas, yun. Naghihina-hina. Tuklas. Yun. Nagsimula ang aking buhay, magbuhat nang ibigin mo ako. Ang lahat ng aking pangarap natupad na dahil sa'yo. Ang puso ko'y ginising mo sa tamis ng iyong pag-ibig. Nagkaroon ng kaligayahan, nalimot ang kabiguan. Sa piling mo ay mayroong buhay. Sa piling mo ay di ako nag-iisa. Ang langit ay abot-kamay kapag kapiling ka, sinta. Sa piling mo ay mayroong buhay. Sa piling mo ay di ako nag-iisa. Ang langit ay abot-kamay kapag kapiling ka, sinta. Ang puso ko'y ginising mo sa tamis ng iyong pag-ibig. Nagkaroon ng kaligayahan, nalimot ang kabiguan. Sa piling mo ay mayroong buhay. Sa piling mo ay di ako nag-iisa. Ang langit ay abot-kamay kapag kapiling ka, sinta. Sa piling mo ay mayroong buhay. Sa piling mo ay di ako nag-iisa. Ang langit ay abot-kamay kapag kapiling ka, sinta. Ang langit ay abot-kamay kapag kapiling ka, sinta. Thank you, Kuya Noel Tavera. Nag-text pa hi iyo Lola Mirna? Opo. Tuklas. Tuklas. Oo, yun. Sakto. Saktong-sakto. Uy, may papinalanat. Opo, hi iyo Ate Eva. Eva Lopega. Na-late ma ak hini. Pagmamata ko pala, Ate Ruth, ah. Hello, hello. Gising, gising. Happy break time. Happy break time. Inom hin silot. Sabaw. Para magising. Ug dinhi na kita, natiklop an aton break time table. So, ha ngaran nira Chief Tech Joey Policarpio ngan Coach Yufen Bunad Jr. Kami ngan hira. Ivan. Alexis. Ate Ruth, nagpapasalamat kami, ha, han iyo paghampang. Hasta la vista. God bless. Bye, boys. See you tomorrow. Ma'am. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Maupay nga kulop, kabarangay, hini nga takna aton iginpapadangat an mga lab-as nga balita. Syahan ha balita lokal, DPWH Secretary Dizon ug House Minority Leader Libanan ginsabutan an pagpadagmit han Tri-Boundary Road Project sa isla han Samar. Nagpulong hira House Minority Leader Marcelino Nonoy Libanan ngan DPWH Secretary Vince Dizon didto ha DPWH Regional Office 8 agod masiguro an madagmit nga pagtangpos han mga nangunguna nga kalsada nga magsusumpay ha tulo nga probinsya han isla han Samar. Dida han nasabi nga katitirok kaupod ni DPWH Regional Director Edgar Tabacon, kaupod hiya, naghatag hin pormal nga garantiya hi Secretary Dizon nga tututukan an paghuman han mga ongoing connectivity road project sa sulod hini nga tuig. Usa ha mga prayoridad nga proyekto amo an Maydolong, Eastern Samar, Basey Samar Road Project, kon diin maabot na la hin 8 kilometros an nahihibilin nga sementohon agod hingpit nga mabuksan an kalsada. Kaupod gihap ha listahan an Jipapad Eastern Samar, Las Navas Northern Samar Road Project nga ginlalauman nga magpapadagmit han biyahe ngan dalagan han negosyo ha butnga han nasabi nga mga lalawigan. Labot la han mga kalsada, gintagan gihap hin duon an paggahin hin pondo ha tuig 2027 para han feasibility study han plano nga tulay nga magsusumpay naman ha Southern Leyte ngan Surigao. Samtang ginkumpirmar gihapon dida han report nga igpapadayon na yana nga tuig an 130 million pesos feasibility study para han Sorsogon Northern Samar Link Bridge. Ini nga proyekto in ginkikita nga usa nga game changer nga magsusumpay han Luzon ngan Visayas, ngan magpapaursa han ekonomiya ngan turismo ha bug-os nga rehiyon ngan nasod. An nasabi nga inisyatibo ni Congressman Libanan in nagtutuyo nga masiguro an padayon nga pag-uswag han imprastruktura ha sinirangan Kabisay-an agod mapahabub-an an gastos ha transportasyon ngan mapahitaas an lebel han panginabuhi han mga Samareño. An report igin-file ni Kasugbong Maria Daisy Amor Lalosa Belizar. Ha kaulohan naman nga balita, DA nagpasalamat ha DOE ha paghahatag konsiderasyon ha mga parauma ngan mangirisda. Nagpasalamat an Department of Agriculture ha Department of Energy ha paghahatag konsiderasyon ha mga parauma ngan mangirisda nga karuyag makapalit hin krudo. Kasunod ini han pagkaklaro han DOE nga tinutugotan an pagpalit hin gasolina ngan diesel gamit an portable containers sugad han jerry cans ngan drums para ha sektor han agrikultura ngan pangingisda. Partikular para ha mga lantsa, pangisda, sugad man ha mga makinarya ha pag-uma, sugad han traktora, irrigation pump ngan harvester. Samtang adi hin aton Nahikay nga balita, pinaagi han GMA News. An Japan in nagpaplano pag-release hin maabot 80 milyones bareles tikang han ira private and national oil reserves. Sumala ini han Ministry of Economy, Trade and Industry niyan han Miyerkules. Kanan Japan ini, ha, nga pagsaad. Ini nga rason o an rason hini amo an pagpakalma, pagbulig han pagpakalma han global oil markets, ngan mapugngan an paghingulang kon supply shortages nga an kawsa amo an Iran war. Samtang balik Pinas na hi Pangulo Ferdinand R. Marcos Jr. Talwas nga nakalanding ha Manila an delegasyon han presidente kagab-i, Marso 11, katapos an iya sunod-sunod nga pakikipagpulong ha UN headquarters ha New York, didto ha Amerika. Bitbit han presidente an mga bag-o nga oportunidad para han aton nasod, tikang ha pagsulong han pagpauswag han kamurayawan, pangangampanya para ha UN kon United Nations Security Council seat han Pilipinas, ngada han pag-imbitar hin mga dayuhan nga mga investors para han aton ekonomiya. 5,000 pesos cash aid para ha mga PUV drivers, maarangkada na hit Marso 17. Segun kan Secretary Gatchalian han DSWD, ini nga pitad in direktiba ni Pangulo Ferdinand Marcos Jr. agud protektaran an mga drivers nga kinikilala nga aada ha individuals in crisis, an mga tsuper ta, individuals in crisis. Dara han epekto han krisis ha Middle East ha ira pamakabuhi. Ug ha langyaw nga labnasan, an British Prime Minister nga hi Keir Starmer amo in ginpahimatngonan, winarningan nga hi Peter Mandelson nga asya an tutudlokon unta nga ambassador han UK didto ha Amerika, in may-ada paghisumpay han sex offender nga hi Jeffrey Epstein. Siring han tagsagdon, ano, kan British Prime Minister Keir Starmer, ini hi Peter Mandelson in may-ada risk ha pagtagareputasyon tungod na han paghisumpay ngada han sex offender nga hi Jeffrey Epstein. So, hinay-hinay, barubalansiha daw iton pag-itutudloka ha iya nga magin embahador han Britanya didto ha Amerika. Samtang, oo, katapusan nga balita, nabay-og an eksena politikal didto ha Nepal tungod hadton landslide victory han dati nga rapper turned politician nga hi Balendra Shah, alias Balen. O, sikat hiya ha ngaran nga Balen para hadton mga Gen Zs. Aton hinunumduman nga nagkamay-ada hin parpareho hin kudeta didto ha Nepal, kun diin adton mga Gen Z. So, ini nga mga kabataan ta yana, nagrebolusyon. Hira an nanguna hadton pagpalagpot hin mga dinidiri nira nga mga aada ha pwesto ha gobyerno tungod han korupsyon. So, han pag-ireleksyon, asya na ini an ira ginpaluyuan, an rapper turned politician nga hi Balendra Shah. Sanglit ini nga pagdarag-an daw yana ni Balen in pagdarag-an han Gen Zs didto ha Nepal. Pagdarag-an han kabataan didto ha Nepal. Amo ito, kabarangay, an aton mga balita, Radyo Pilipinas News Update. An iyo tagbalita, Ruth Rivera Abunda, nagpapasalamat. Mula sa pinakamalawak, pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Update. Serving the